Maia, sa iau tātou tāpo i atu I le tua. E mamana lava, e mamalu, e pa ia lava oe le tua. O le tua lava mai le vavau. O le tua o le so. E o lava I le whaavavau. Siri ese la o fio. O le tua whaivavenga. O le tua o le telengese lo na tosa. Ai tele nau lo lofa fa maoni mo I mātou le tangata. O mailo nuu mātou teifo. Tāpo iantu oe. Lolo o maia lo langi. Mafuta maia la o fio. A fio lo wanganga I finangalo mo mātou loto. Tāpena masaunia I mātou. E na ia mamoli atu le nei taulanga I mea mauarulunga e fio ai la o fio. Ma ia whapena o na whaatanga le nganga. E feta lai o lantou fina ngalo mo mātou loto. Whamanuia I tāpo inga. E I uantu iante oe le viinga. I lo lava suafa pele Yesu mātou tatalo atu ai. Amen. Manuia sa pati. Le lava toa ngona mana ia ia tula ia tule ava ma le whaaloalo ia tulou fo ia le sunga le whawhenga inga sinia whawheloa ia le pa ia ma le mamalo le tātou a inga poto le nei tu lao le sapati te loa ia o le fofuanga sa moe miti ma tō whamamao iai ia le ngato taitai o le tātou whale lima, ia mese ia sunga I whawhengainga, mese ia le mātou taitai ia Pastor Henry, ia mo neitai au, nea o tātou toe whisila whae le lofo le atua. E iai ia soa whaitau le atu nuu e whai taimi o Failauga. Mai atau nuu se malanga o na whapea lea o se tamali. Se mapu mai ai le paolo, au wao le nasa e tu la au mamau mai. O le neitai au, ia e mwhaion whapea atu e mapu maia le paolo o Wellington e Samoan nei. O wao lea sa e tu la au mamao mai. Whainga malanga. E le whainga o fia wa iai le maatui. O le maa ngau. I o le maa fo e whaalawe a au. Ia peita I ane ua tātou a Fale I le alofo le atua. Nisio I tātou. Ia mese le whainga malanga le sunga le whawhengainga ia Pastor Moe. Ia masio lato ainga mai Hawke's Bay, ia mai se fo ia sio tato aina I Palmerston North, fefe au ia Mitori, Luteru, a mese ia le tato o malanga mai Palmerston North, ia mese fo ia mātou le taputapua ia tu nei le laumua malos, ia o tato a whiangai ai netai au, I le alofa maleanga le lei o le atua. Mai ia, soa whaitau o le tomua ia le tātou a tapo inga netai au. Mau mai le whata oto e tolu e o le luas fulu. Pāpea le whaitau ina. Amu ia le tangata na te maua le poto. Male tangata na te maua le mawhauwhau. A wae sili ona le lei o lona whaatau I lo le whaatau o le ario. Ma mea e maua ai e sili lea I le auro. E sili ona le lei o ia I penina. Ma au mea e whawhiawhia umalava ele tusa maia. O loo ilona 5 tau matau le ola tului. A o ilona 5 tau ngavale le oloa ma le viinga. O ona ala o ala matango fie ma ona manga ala uma o iai le manuia. O ia o le la au o le ola. Ie tango atu ia te ia. Amu ia fo I la tau o e ta ofi atu ia te ia. O le poto na whaava e ina ai e Yehova le lalolangi. Ua whaatu mauina le langi I le mawhauwhau. O lona poto ua wailua ina ai moana. O ao foi ua to ulu ai
le sau. O ao fo'i ua to ulu ai le sau. Ia mwhain whape atu le nei tai au. O ia o le la au, o le ola, ie tango atu ia te ia. Ia o le tātou whai malanga mai e meise ia le au tō waa mai fo'i tu e fia ma tō vine e fia. Ia o le tātou ngaluenga i nei i le motu i mātu. Ia o le tātou o mai e tātou te saili manuia. E saili le tamau a inga le mawhauwhau. Mai e le upo whata oto e mai e ta ua i tātou. O e sa ili ia fionga e meise o le poto mai lunga. Mai o la au o le atamai. A tātou tala noa i la au e a mata lava tuspa ia le la au e loa ele leima leanga. Mai fai salamu mai e le la au e loa filfilinga. E salamu mua. E o lava i le tusi o whalinga. E ile la au fa mai e fua pea. I ona lava tau mai fua mai e tusa ma vaenga o whaamanu e ina ma whaatama o ingai nai. E ele manatu ni tai au. Tātou o mai ma tātou ma futa le nei weekend. Tātou o la au o la au o le whatoanga. O lo o sa ili ia ni ele ma pala lelei. E fua mai ai i fua o le ata mai. Ia e whatalofa atu ai i e kālesia umalava. Mai lava i Hawke's Bay, o lava i Palmerston North, ai meise ia Kosena, ia o Heart Valley, ia meise se o tātou a inga i nei Wellington. Ia ma tātou e kālesia umalava po whea ia se vāionga malanga mai, e watu le au le whatalofa, ia te o tō umalava, tālofa i au whainga luenga tutofi o le atua, tātou mafuta, e siliona, watule au whatalofa e whawhiloa e ma talia ai ma fia ia sio tātou whaifi au matua, o ia o le plestene, sa plestene, ta ina le ngaluena i Samoa, ma toke lau, ia o ia fo i o le whaia onga sinia, ia o le filosofia, o le mafau ele ngata o whaafeile le ina o whaifi au e whaulu ngaluenga. Ia o lo whaia pia le whaiva o le whaau penga ina o tai o le tātou e kālesia, i e fia matalia ia le sunga le whawhia ngainga. Lea lo lima e whaima au whawhiloa i le tātou e kālesia, ia e mese i le whaletua i o tātou mafuta i le nei tai au. Ia, mawosio tātou manuia nei weekend, ia pia whapea tātou te poe maua, ia mau tātou mafuta i malana au auna, au iai a maua nei a wanoa. Ia, ole whawhila inga lea i tātou au fia nei tai au, ia au maia i le tātou tapo inga i lona amatanga, tātou tutulai, mausuina le vi inga, e lua se lau sfumaleiva, lua tasi iwa, ia le pese, ia e whaia ma vi inga, e to mua le tātou tapo inga whaftai.
whaamaulalo I luma le atua e le talo. Ua fia o mātou loto le atua ina ua mawhai o na mātou ulufale I lau malu tapu wai le nei tae au. E fou I lau sila whanga ma lau sila mai le nei tae au. A wai le masani o na mātou tapu wai whaatasi ma lau ainga lotu I Wellington. Pei tai o no lau afiu e te sila fia le lumanai. Pei tai o no lau afiu e iai au fuafuanga ma o mātou tangata. Na e sila fia ina ai o le tai au nei mātou te whaita pua inga whaatasi ai. Mai mātou te avatu ai le taulanga o le whamanu ma le whaafetai lau afiu. O no lau alofa mau whaamanuianga I lo lato soifua ma lo mātou wola. Whaafetai lau taita inga saonga le mule atua sa e malutia ai le soifua ma le ola o tangata I le nawa yaso o mawai atu. Whaafetai lo o taitai sa e taitai mai ei mātou na malanga mai o fea lava le mamao le atua ma mea lo alala mau ai. O mātou Failauga I lo alofa o le vi inga e whaafoi a te oelo mātou atua. Ta mātou te talo, au mātou to tutuli ma mātou wifo ma tapua I atu I o luma I le nei tae au. Mātou te iloa. E le mawhaia e le ngangana ma mātou upu. O na sula ina le alofa ma le anga le lei o lau fio. A wawa mātou iloa ma mātou talitonu. O oyo le atua sa e whaatonu fo lau I le soifuanga ma le ola mai lava I le taimi ua mawai. O lau fio lava le atasi le atua o la eta ita I atu le soifua ma lo mātou wola. Pea o le aso e fio mai ai lo mātou li I o Yesu Keriso. Ia ta mātou te talo I lau fio. Whaamanuia mai lau fio I le o lenga ma le tapua inga lau whanau a whaia nei. O ni se mani o mātou whaale tonu. Mani o mātou a leu I le mātou savalinga le atua. Whaamole mole ia e nā tia o mātou tangata whaatau waa. Ia e fufulu mamaina I mātou umai le isopolo o lofa tūnoa. O na mawhaia I leo na avea la mātou taulanga osi le tai au nei. O se taulanga e pa ia mama lia I luma o lau no foali. Talo le atua ia e whaamanuia I le nei sa pati. A mata mai lava le atua I lau au na whaife au. O lewe e tusia au ia I le atua e avea maufofonga I le nei tai au. Whaamole le atua ia e foa ia te ia le ngangana o le itu waso. Whaamanatu e lau fio le fe au ua e atofa ina. E tatau na mātou whaalongo ai I le nei tai au. Maua fo ia le malosi o le tino le atua wa e sila fia ma o le tino e peo na whenga iai. Whaamole le atua ia maua ia le malosi e mawhai e ona fola lau fina ngalu. Ta maa whaapa ia ma whaamanuia le whaafafonga au tangata. O mātou o mai le nei tai au le atua ma le ngā lala lava mātou te fia whaalongo ma fia inu ia ua fionga. Ina ia mawhai le atua o na mātou toi fo ia I o mātou ainga. Ua e whaamanuia I o mātou loto taito atasi. Le atua e iai ti ngā mawhaingata o la mātou savalinga o le vai aso. Manatu a whaio iai se tasi le atua I lalo ifo le nei malu. O loo iai ni lu I tau mani ti ngā o le savalinga le atua. Whaamole ia avea le tapua inga osi lau no foali. E mawhai e o na mātou toi fo I o mātou ainga. Ua tu ina atu I lau fio a mātou amu. Ta mao le mātou te talo lea. A manuia I vaenga lava o le nei sapati. Ato lava le ato fusau. Ia vea mea mātou te whaia. E maualunga ma vi I ailo suafa e whavavau. Ua mātou ole le atua I nei mea e ala atu ia Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaaula. Amen. Ia e malau male whapitoa ia tātou tia kono ia mo leo ino taulanga masuluat whaftai.
walau lia ma le whaaloalo tātou tutulai, ia mo tātou talo taulanga masuluai. Tuala mātou tamā, o oio le atua a inga, o oio le atua o manuia. Sa e wha manuia mai, i o a inga malo nuu le neiva yaso, le ngata le malosi, le mawhau fau le lei, soi fua malolo ina, ai maiso lau tau singa. O mātua mai, i le nei, sa pati mātou te whaafo i atu, e tusa malo manuia, ai maiso lau tau singa, ia te i mātou neiva yaso. Whaafo i atu ia sfuluai, le vaenga e patino i lau fio. Whaapea mau mātou taulanga e whai, i le loto fuatia ifo le tangata lava ia, e tusa malo wanga le lei, malau tau singa, ia te i mātou, ai maiso mātou whanau. Mātou, si ti atu ma, whai taulanga atu ai le neisa pati, whaatasi ima mātou loto. O mātou tangata, o taulanga e, whai alau ngaruenga, au mātou iai, i le nei lalo langi e tumu i whaingatama, pupuanga. Ia na mātou talo whamanuia lo lātou au foai, whamanuia i taulanga masuruai. Ia vea ia o se, tamau a inga e wha sopolia ma, wha sooloa ai ia le, tala le lei, nei lalo langi. Au tālia ai lau toia fio mai, whamanuia i o mātou a inga i lātou umalava, lalo nei malo. Ai mai se ia niso ta mamati nao, wha totolia i maota malawa. Ia o tu ai ia le, mana o mātou tausanga ni tai au. Mātou talo lea whaftai lau whafunga ino o mātou. No o Yesu, wole malau tuai nei. Amen. Ia, me foi le lai titi e whai ama whai umatato fi au. O le whai tau ino le, a fionga pa ia le atua. E maua le tātou a tusi whai tau, i le mua le tupu. Ia ua o lau su e le mua le tupu. Ia le whai umtau pa suma le fitu. Whai upo e lua, e whangata mai le whai upo e fitu. Ia mua le tupu, ta upo e suma le fitu. Ia le whai upo e lua, ia o le whai upo e fitu. Ia pia whai o maua ia, mai ameni. Nene ia tātou a whai tau whelaflafua iai. A fionga mana nei o tātou li pele Jesu Kiriso. Wo mai fo i la fionga Iova ia te ia. Wo whapea mai. E te inu fo i le alia. Wo o whai atu fo i o reva la tō te whawhanga ia te oe i le mea. Na au mai fo i o reva ia te ia o a reto ma ano manu i le tai au. O a reto fo i ma ano manu i le afiafi. Ua ia inu fo i le alia. Vai nisi aso. Na mate ai leo le alia. Ua asa le ai ni iwai. Amonia mai le tua le whaita wina na fiong pa ia. Aftai.
Testing 1 2 whaftai. Tula iantu ma le ngang whaloalo. Le nganga fiafitele. Toe whasautolo inantu le nganga o le whatalofa ma le whawhilo inga i le maulunga man pa i o le Sauniga. Wa iantu i le tulanga o lo tula iantu ai ua malu tawe e mai le afio anganei po le ala ma le mila o le tua. Maulunga mai foi le saufa inga o whanawa le tua. Ia i lo tau so matala au mai. Mai tātou te patipatia i le lofa o le Fuliese. O nanga le lei, whaasopoloa mai ai la tātou whainga malanga. Mai po whea lava le tulimanu e te su mai ai o le nei a ai po le nei foi tulangi i lalo nei o lo tau whalilima. Ia, po se tasi foi ua a whea le malu tampai o le kalesia Wellington e Samoa. Ua o se whamanuianga lo mafuta mai. Tātou te tāpua i le tua. Tulai an tuai mai whaaloalo e. Moli an tuai le ngang whaafutai, sunga le teitai o le whalilima, en whaafengainga o le kalisenei, Pastor Henry, mai se foi le maulunga o le kalesei on tulanga mautofi. Mo le avanoa tu ina mai e tula i aile fata. Ia ai o whalofa atu foi. Whaatalo fatu le. No whaafengainga o lo tau whalilima. Me se o lantou whatua maainga. Whaamalo whai o whaiva whaafutai le ngā ruenga le tua. Ia ave foi le nei avanoa o te whaatulima atuai ma o whalofa atu i le au mawhanwhana o le tua i le kalesia pele le tua. Talofa lava. Whai le leo whaatau waa ma tau mamoli o le tinao le ainga man whanau. E au e lava o na vantu se angang whaafutai. O le whamalo tu sai fo i ma le tulanga a o tui ai le ele i o tau tulivae. Tui ai a o le langi a o tau tān sanga molia. Ia a o whea ngai fo i ma singa mai pe ona tu uaili ngā ruenga. Ai toe ta liu mai ni usila nei. O ai lava oe si le fia le atua lo wanga le lei e ala i tān sanga molia. Na tu ina tu ai lumo le atua le wha moe le singa ma. Ia le lava ua o mai le nei vai tau whaafutai lo na lofa. Ma wale avanoa e tu lai atua il fata. Ma o le temi mua lea ua walu ese mai ma ukilani. Taunu mai lava le temi o singa mai. Ina o mawhai o na whea lua i waalele. Temi mua foi lea ua toe malanga mai e se waalele. Ia, sa oai le ngangana tala vau. Oh, what a feeling. Toyota. Ia, langa leo Toyota le New Zealand ma mai ai. It's a good feeling to be here. To be finally be able to visit God's family. And especially, you here in Wellington, Samoa is my family. O le ainga lea e mapu mai ai pe asia si mai I lalo nei. Mai au te whaafutai whaapitoa tuai, sunga whaafengai ngai a Pastor Henry mat whatua, te ita inga o le kalesia, I Hamilton e Samoa, ia, komiti tu mau, ai meise le kalesia, mai monga te tele, se ipa ia monga iti, yo tu tau tulanga whaarupea, whaafutai leanga le lei. Whaafutai le au mafola, whaafutai mo le asinga. Ele ai se auro ma se ario ia I maua, ma le tina, ma le whanau, na o le swafo le li, ma te whapea tuai. Toi utu pupu ina I le atua lo tō wanga le lei. Toi whaafo isia I le atua lo tō tamau ainga whaaro. A wā, pe lenga o ngā ruenga, ia, ma le ufai ngā ruenga le atua. Ma natua e le o le tangata. Pe ona tau talan tuai le teimu whano. E le o le tangata, wā whiane ai le tō whama le utanga mamao, a o le pelenga o le atua malana ngā ruenga. Wa ulufi ai o tō wa au e meise lau au na le atua. O no leanga le lei.
whaftai fo'i ia tātou ekalesia Samoa uma i lalo i le tātou whalilima nei, po le nei fo'i tūlangi nei il South. Ia, a malo mo tānsanga. Pe e te le iasia, pe e te le io atu, ana tātou wheloa ia i lumo no whali o le atua iau talo. Mai sil fia i le atua loa nganga. Ia e mai se le nā sao tā ua. Ia o whea ngai mamawhitianga o tino. Alofa mai le atua, ma ia whamanuia. Ia e mai se fo i le tātou tāpo inga e le nei sapati. Au whea le talo, ai le whea ngai ma le tātou launga. Uono no mai o tō wau. Toi a whiantu le atua, ma whiane lo ono whali i mamanu, le no fō le alofa tu noa, lo wafio anga mamanu e te fio ai le langi. Mātou te whawhitaia le atua au whamanianga, lo wanga le lei whasoa ma lo wa alofa tau moni moli. O mawhai ena mātou toi poto i lalo ifo le nei manu. Ma whātau nuu nei Sauniga pa ia ia te oe. Ma mātou sauni le tua e te tala ia wa fionga. Ma mātou whaitau ma ftu whai ma whaafonga fo i lau whanau. Pe se alo finangalo moli mo i mātou le nei sapati. Anga le lei le tua, whamanuia i le whaafonga. Te tala o lātou whafonga mo mātou mata o le whātua. Mātou te ilo manino ai lo finangalo le tua, mo i mātou nei ma ielua. Tā pena i nei mātou le tua, mo ngā luenga le lei uma. O mātou whaia lo mātou tautua, mo lo mātou walauina. Na e to tofi ia i mātou. Sini ma lea, sa uni antua i mātou mo le langi, mo le ola e whavavau. Le aso e to e fio mai ai. Whao ngā le tangata o sau mea whai ngā ruenga. Ia i uantua i lo vi inga. Ai mamoli antua i lo finangalo i au tangata. O nofo whaatari. Whaftai lo whaafonga mai. Whaftai le mana o le nganga pa ia le mātou soso an sili. Mai se Yesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola ngā lofo o mātou tatalo atuai. Amen. Lafi. Le ala o kirita. Hidden by the brook Cherith. Autu o tātou launga i le sapatinei. Lafi. I le ala o kirita. Maua le tātou tusi whaitau pe ono tō whaafonga manino, tō lau e la nau auna. Tō e fia whaafo iai lau mai moanga, no ilungo o tātou ie pe a whai e te tanga i manino mai iai. Tusi o mua tupu lam tau pe fitu, whai pe lua o whai pe fitu, o lo iai lunga manatu tātou tito e fia whaitauina whaatasi whaamonmole leo fia. A whai o manino lau sirsila, si tātou whaitau whaatasi whaamonmole whaitau. O mai fo i le fionga iova ia te ia o whapea mai. Tu ia le nei mea. Ma e ni liwane le tu sae. Ma e lafi la lia o kirita. E whea ngai mai o tana. E te enu ai fo i le a lia. O whai antu fo i o rewa la tau te whawhanga ia te oe le mea. Ma alua i le o ia. Ma na whai e tusa ma le a fionga iova. Ma nofo i le a lia o kirita. E whea ngai mai o tana. Au mai foi o rewa e te ia a reto ma ano manu i le fiafi. O ia inu foi le alia. Mo vai foi ni siaso. Mate ai le alia. Wa sa le aini. Ia whamanuia le tua. Ia na fionga sa whaita wina. A whai e manino. Ma malama atili i le tā ua o le nei tala, e ao ngā ailo tātou toi asiasi lai titi ilo na sio manga. E tā ua ailo tātou toi fo i te isi tua tātou te malamalama, e nisi o tala ma mai moanga o lo tutupu, o le i tu ina mai fo linga o le tātou tusi whaitau.
e fia wha mamafa, ma wha lau tele ina i la tātou launga i tau nei. Mai pia whainga tātou te malanga se malanga wha le mawhau, ma o tātou tau tam whai e ma ua le siu mangal mau. O te fia mamoli ei lau mai moanga e amata mai le tala le tusi, wa maliu le tupu o Mary. O le tupu o Israelu. Ai whai mai le wha maunga al tuspa ia se tupu leanga. Sa ia wha tupu le māseinga i le vau le atua ma ona tangata. Ina wa maliu le tupu o Mary wha mai le tala, wa tūlai mailo nā tali o a apo, e a vea ma tupu o Israelu. O tau si le fia ma mana malama umale ngoa leo a apo. Wha mai wa wha pia nā fōi ona muni atu a apo i winga ma whainga le lei, a lona tamau e Mary. Ai mo le maule mo mua tupu mtau pe sumale ono e te whaitawai, whai pe lua sumale iwa i tōs fumar wha, whai mai ua sili atu le anga sala le tangata leo apo. Nai loo lona tamau o Mary, i lomo iova. Ua sili atu. Ua ia whatu, whata whaitaulanga, mo paala, i lunga o whata whaitaulanga i totonu o lauwhanua o le nuu o le atua, sa whaavavanga mo le atua. O whata sa ta ua matu sia ai le suafo iova. O whata sa masani ai le nuu o le atua, o nā ngai e osi taulanga i le atua. Ai whai mai le tala le tusi. Ua avea mawhata wa wha ngā e le tupu le nei o a apo. E tā pua iai a pa ala. Le atua wha paupau. Wa ia whai poipo antu ia Iesepela. Le whawhine o le a whawhine e te pa ala. E te pa ala o le tupu o Saitonu. Saitonu o se tase o nuu whapaupau e longa lo lanto waitui o lanto winga i le tua. Mai a whai e te maitau mai a apo, te e le tua, a tili o na whaatupu le masei le vau tangata o le tua ma le tua, no foatu ia Iesepela, o le awhawhine o le tupu whapaupau, tātou te moa ai se whaopoponga, leanga whapopo leanga atili. Le ai se mele lei e whanau mai ai tutonu. Whai mai wa alu foi a apo, ma ua au na atu ia paala. O ia whaia foi manu tāpuai, mo paala i Samaria, le lau mua o Israel. Wa ia whaatuina foi se tupua o Asaira. Le whaatuso talitonunga whapaupau, ma mea whapiopio. Ma ua whapena o na tupu atili ai le nei winga whaale mingao. I lumo le tua. Mai wae o te mana o te pu e mai le vaianga le nei. Sa whaingata i se ave whiau. O lea teimi. O na whaasanga tonu le a mio le tupu ma le nuu Israelu i le vaitau. Whaingata. A wa le na o le pou. A ua vea mapapara. Wa loa ona whawhailele le angsala i tutono Israelu tu lo wa le ngangana na fo yatu. Wa loa ona whawhailele le angsala ma ua whapena ona mawaa ia winga i le ngata i le tupu masiofo ua sosolo atu i tangata o le nuu Israel. And to have someone to challenge that, it was not easy. Le I whaingo fie le tu lai mai o se ave whiau.
Pe toe whaatūlai mai o se perfeta. Pe tūlai mai o se tangata na te luina le se selea. It was not easy. Au ina wo e tātou te mātauina ai le tusi whaitau ma le wala au o le tangata le neo Elia. E le I fefe le perfeto Elia. A waina wa o atu I ante ia le wala au le tu e tu lai mai alo e tui luma o le tupu le neima le masiofo ma ana taupulenga to tele o e ua o ese mai ma le atua. E le I whaalua fesasi le manatu e Elia. A wai fai mai le whamtalanga ina wa o mai le wala aua le atua I ante ia e ave le aua le lapta inga ia apo sa ia tu lai malu. Wa fai atu, fai ue mumua, tau pe sumarfitu le rungo tanto ie. Wa fai atu Elia le tisepi. O so le nu e nofo I kiliata. Ia a apo. O loo soifua Iova le atua o Israelu. O ia o te tuai I ona luma. Mai ai mai tau mai wa oe le ngangana le tangata o le atua. E le ai sisi mafuanga e tūlo to tele e tangata I luma o nufili. Ua na o ia. Ona ua ia mautinoa lo natua. Amen. When you know who your God is, regardless of whatever that comes your way, you will make a stand. E uia o le tupu leo apo, masiofo Yesu bela e matuale anga masiofo ali. E petau tu mama ina mai le tupu I wingo masiofo. O te whaafitai, le aini masiofo whapena le kalesia. Ai a whai o Yesu masiofo whapena, salamo nei loa. E uia I le sauwa o le masiofo I au nā le atua. E uia foi I le tūlanga o le tupu o leo matua li liua o na langona o lona mawhau mo na telitonunga. His conviction is completely turned. E tā puai a paala, regardless of that fact. And for the fact that to telo taupulenga lea Israelu lea, they backing him up. Lea e matua lango sua I mele tūlai mai. E uia I loa I le whaingofia o na lue le se. E uia I le whaingofia o na Fuliese le se. E uia I loa I le whaingofia o na tu lei fafo le se. Ai na tua e alu e whasao le se. Aisa, whai mai le moni mau al tangata o le tua. Because of God, I will make a stand. Ona o le tua, o lo soifua Iova a apo, te mana e tau atu ia te oe, o lo soifua le tua, ona o ia, o te tua I pea. Ala I loa le leia e Elia. Toi titi tau se po an muliu. Pe sunu ia tufo I se tau. Tu lou. Ia o se hangu vale fo ia sese o leitu tonu e feu latu. Aisea, it was only him that stands for the right. But nevertheless, he stand firm, courageous, no fear. Why? Ia leo se tangata fo e tu mamaina tangata leo. Elia mai ilona ainga lea mai oi I tisep. Awa su e talaango Elia. Ele o se tangata leo Elia. Ele lopo e whaatusa ele mawalunga maltingo le lei o le nei tangata. Lei wale a whaina lo whininga lo le whapea ele o tino le lei o tau. Hey, you looking fine. You okay. But there's no way we can measure. Tangata matua mawalunga tangata.
Awa o lona whaiva le i walawina o tangata suoto sino o le ele. Te wa aia tuai nakos o tangata e matua ling le ngā mai a tau tangata e malepe. Te wa aia tu lona tino, he has cuts, rips. La furta ungan melen manafa. Ia na, te tau mau atu le thai so le McDonald's o le KFC. He's got abs. 6 abs back, not 1 back. He was good. He is strong. He is mighty. Ai le whalangolango I lona tūlanga I le tino. Sa whalangolango I lona I lo le atua. E le whalangolango I lona maso. O le alo usu so. Maso e le gym. Whaia ina ta ua. O le anganga. Sa whalangolango I le atua. Ina ua inloa o le atua na wala au. Nothing matters. I liu tangata neu tafa. Na tau mai lalo neila na sa wala au le atua ia ta ua. Ta te le o mai ona sa tau ana wina le whiwhi au tātou e o mai. Le wala au o le atua. If for some reason you are here because o le te to tele to wanga le to te mai. To sui nei mafuanga na esa wai. Know today that you are here because God meant for you to be here. Mo e fo lo asies mai. Le ai, this is not a coincidence. God is at work. He meant for you to be here. O nei whaalinga na watu e lia ia apo. Whamail whamtalanga. A apo, wa o inu mo leo tua la wangsala. Mai whamsino mai le tua. O le a le to e pa use ua. E le to e va aia se timu. O le a ngā lala le matelaina me to whaalanga ina te mau ainga. Mai o le a fia aile nu aisa o oe mafu ai. A fua mai maunga manui o le nu. Amene. Amene. Musu musu tangate ne o tafa. A fua mai maunga manuia. A fua o se toe ina wha leo tele iai. A fua mai maunga manuia. O le whafsa nga I mele uli ea te au. A fua mai maunga manuia. A fua mai maunga manuia o nu. Awa se sele pu, e se sele tutu. E soe temi. Ti ngā la uwhainga luenga iri pu, a oe aia lo fia tu mamau. Amene. Whai tangate nau tafa, whatever na iri pu a le tu mamau. Sau ia te tonu. So ia te fia whaatimu mwhaala. Le mana elma whanwhana le malu o le atua. It's about time to come back home. Come back home. Liliu le tangata nei o tafa I o lai whamea ta ua whewhi au. Come back home. You've been away too long. Come back home. There is no place better than home. Come back home. E loa le leia apo e la matia e lia la matia I lo nola. Pei tai e lei whaaloto lua. Pe whaatae alunga. Pe whaatumutumulima. Le whaatinonga o lona wala wina. Te le tau atu ia tō tōru whaiwhi au, o malius whaiwhi au, talafo. Te me mua na wala ulia tuen ngā luenga I Samoa. La lai whain ngā luenga lau whain ngā luenga. Te me leo lai te itai a pasa Samuelu. Ia la mātou te vele vāua. Te mine ele seele. Whare Samoa le sa tū tono al moa malai. O laua sifi nei tua alain male ofisa. Te me leo le sa tū iluma. Mātou vele vāua le manai whalitua mātua ia. Whalitua puleia, lutimu, whalitua brestene, ema. Whalitua vavasa, tuli.
Ia mātou ni o whaiwhi au talavou nā waitei. Ia masiuso la lefta i watu. E tuai atu la tangata fo i le ngalwea. Alau whai ngalwea. Ai rat fo ia vele vau mar wha maru. Au le wha la umanai whare mātutua ia. Ai vele vau la tangata pia ini ue wha pele mea. Pia ini pia vali ting lima. I'm not having a go at you, pia wha na vali o ting lima. That's okay. Pe ini fulele malie whaingal tangata. Ia, ona tala no lolo e whai tua liu timu. Sole. Te le iai sou tai awa vai ali pe o le tu risi ali. O le whaatum tumu lima leo te whia tūturi nātu. O le whaatinonga o le whaiva o tangata lo elia. E le i whaatum tumu lima. Na matua papalu ai lima. Amen. Se toi musu tangata o tawhea. O papalu le whaingo ngā lea tua po na whaatum tumu lima. Ha? Mena whainga lea tua. O si sina ilo wafu. O ave ahatoa ilo tangata. Pe na ini anai mea lunga e tu. Mea lalo e sori me le leo me tua. E lia la tu ahatoa ilo tangata. He knew death is by the corner. E iai le possibility o no oti ai le vala au. But he never shy away from it. Because he knew who was calling him. Na ia loa le na vala wena oia. Na ia loa. O le a, inisi temi le kalesia. E tā ua le iai o sota inga ola ma le atua. Tātou te loa ai. O le atua o loo vala au. Au matou no foi lo loi Christchurch. Au soi fualo father-in-law. Pali multalo fatea multalo. Tomao le ai. O sto ina lai felua un toto. I never knew I would follow him. After he gone. Pito alai tuan mapotu malinda. Ha solo le poto al fanau e pito ilumot poto al toina. Asa vali mai la garage. Pe sa uta vale pe sa mai lumo le kitchen. You can hear their footsteps. A faila lo te tu al poto. A fa longo atu tangata lai sa. O te lo le leia o multalo. O te lo foi o mato ainga la sa vali mai. Nga sa vali mai an mato ainga. Pie ese foi lan sa vali. Te le ta ua te ate o tou. Matamoni se o fantua. A sa vali la toina, au te lo le leia pe tasi lua toso. Tasi lua toso pe sa vali ngota, foi le sa vali toina. O te whaalongo tula wa sau tasi lua toso. O yo mulitalo, o te moe. O whaalongo atu eser sa vali sa ulinda, wala loinunga. You see, because of the fact we live with these people, to lo wal mato ainga. I live with my wife and I live with my father-in-law. I come to know every details of their life. Ono tulanga wa lola mato maftanga tinao le ainga malu father-in-law. O umatua marama mai o al savali o te lord pa o savali. Oi, ale ai se maftanga fa pena i tatou ma le tua e te le lo le tua na vala. And you may miss the opportunity of your blessings. Ai sea, o nei lo iei se sota inga ola ma se maftanga va vala lata ma le tua. Hai tangata neu tafa. Seki tau. Seki. O maftanga va vala lata, po maftanga by name only. O iloa ea oe wana o se tangata lotu a sfitu, pe o iloa oe ono o le soifuanga le e te olai. By name or by deeds. The difference comes because of how we live our lives. And the relationship that we have with God himself. Mo mo tupu sufitu fai mamua. O fai atu Elia le tisepi. O lo soifui ova. O ia o te tuwai. E le whamanatu le e le tāua ole.
vala au le tua, tu lai maru. O iei wha manianga. Le tātou te maua mai tusi leo, tau tera nome. Se whaitau mai pēr whai o manino lau silsile lungo o tātou ie, whaitau. You see, the danger of not knowing when God calls, e ono pelongia o e lo loto. Tanga o le active lo tātou natura ngasala. E eite mi e toi whaseina e lava e lo tātou natura i tātou. But the beauty of coming to have that intimate relationship with God. O le matango fie, o le iau se maftanga, o mane vavala, lata male atua. E te iloa le leilava, le vala au le tua. Awa e whaamatala e lea nganga pa ia i lo conscience. Na whaafile muina i lo loto. And then you have peace of mind when that comes upon you. Ai a whaile ai. Sa ulo leo whautuanga o tau ne pelongia o tau loto o tau lava. This is what happened to Ayap. Mafua, mele le tupune ya apo, mo fa pena ona veo se ripple effect, ua susolo atu, ma fia ai tangata o le tua o le nua Israelu. Like a domino effect. Palasi lol me moa, susolo atu i lavo le fa mai. Ina ua wala au le tua. Sa tu ina tu. E tangata le nei o Elia. Lona whanau naunga. Na tu lae ma le mautinoa. E tali le tua. E li o e le tua. E pui o ia o le tua. Mai moanga o le wala au ma mea na tutupu. O te fia tala noa atu dvaenga mua lea. Mai lava li tātou tusi whaitau. O le mai moanga mua o lea tātou te au mai o se le sona mai le vala au o le tua ia po le whaatonunga mua o loo au mai le vala au a whai e te whaitauina i le vala au ina ua uma ona tu lai e lia i lumo le tupu ona au mai lo le tua le whaatonunga saulo ina alu e lafifea le vai alia, le vai papa i kirita. Saulo e alu e Fale, saulo e alu e te nofo i tonu ina. Mo mua awa wa silofia e le atua, o le alamatia, le au auna ma le me whaingaluenga awa ina wa uma sa tuli loa e le masiofo ana au tau ma ana tau pulenga i lantou e whaiana whe au. Su e tangata leo e lia ma wha uma. A ole i palalasi mai wha whita uli ma porkalame al fili. Mua ona pa u mai li porkalame al atua. A ona mua e le la o wha tuatua i lo vala uina. God will prepare the rest for you. A wa ina wa le la o wha tuatua e alu e tu la inu mo le tupu. Saulo le maltapenanga le tua ele tupu fa fita oli. Ola. Saulo la me fainga luenga ya lu fale. Alu. Go and hide thyself. Tu lai. Tu ia le mene. Lili wane malafi. E tu tonu o leanga. E ai le tā ua o le fautuanga le na. Awa o i tu tonu o leana. Tele ia o aonga. Tele ia o vavenga, tele ia o le sona sa fau mai ai le soifua o le perfecta. A olo a mai e foi se whataita inga mo so se mea whaingali, wenga le atua. O le tā ua lea, o le tā penanga i tu tonu.
o le tāpenanga o le ano fale, a o le I teu le no mafale. Amen. Awa o le teimi le na ulu fale ai Elia, o le teimi le na tāpena ai o ia e le atua I le mana o le nganga. The going in was part of God's plan to nurture his servant. Ina ia whaatupu le whaatuotua, ma ia whaatupu le whaalango-lango I le tua. Tātou te wa inga nei lunga o le ia le Ioannes fulu whaipuiva, o lo tautala ai le tāua o le urufale I tutonu o le whaitutoa, o lea whaitutoa o Iesu lava, e alu I tutonu ma whaolai nai, o nā luatu lea ma urufafo, e mau ai le mea e ai. Oi, e mau ai le mea ai. Le tāua o le tāpenanga lea, awa ua silafia I le atua momua, o le a mango mea uma o le lau ele, o le a le ai se tausinga mo le perfeta whamaoni, ai to tonu o le vaialia e sina pea, I to tonu o le vaialia e maua lana tau maftanga, I to tonu e tausi ai e le atua, I to tonu e tā pena ai e le atua mo nisi mea sirisiri. Go and hide thyself. Awa ina wa uma fa mai fa upe fitu, saulo lea mai fa umaina o le vaenga leo te fia tele no mo toi fa upe fitu. Then now go and show thyself. E mua ulfale muni ulfafo. E maua mai tawa. E mua ulfale e muni le ulfafo. Te leo temi wa o atatou le ulfafo. Ai le ulfale. Dale sese. You see, o le ulfale e tāpena ai. O le ulufale e whaamafu tōtonga I nai e le mana o le nganga. O le ulufale e whaatupu ai le whaatuotua. O le ulufale e whaatepa ai o mata e le atua I mea sirisiri. Before you go and show thyself, God need to prepare you first. A o le I ulufafo ma moli mawatu. A o le I ulufafo ma whaia wawenga te tele. A o le I ulufafo ma tā lai le tala le lei. Ulufale mua mai. Whafsa ngai ma loa tua. Te tā pena ina mua oe le tua. A wā o le ulufafo mua. Ai le ulufale mua. Te li tonu mai oe. O a uan male nei a inga na tūpoli nei mea. E maua mai. Ana le ai fo ia au e le whawaina le nei mea. O le au nala ave momua. A olo na momua le urfafo ai muni le urfale. Na o oe te alu e tālai. Le ai se tua. Momua le au. Muni atua I leo mena whai e le tua. Lea ngā mani tā ua lea o le manatu o le tātou mau whaitau. Mo Elia, I lona vala uina. Mantua oe lea na vala au mai lava I lona o langa masani saulotu lai numa ola. O le tupu. Manatu leo le tua e ave le ngata I e tausi. Whailele, upenga ina. Ma saunia mo nisi me tele. I sau te mia vanoa. Whaitau uma leo le rest of the text. Of the chapter, then you will find na ulufafo I leo ia. Whaasino leo le tua e alu e whilo ai mo le whina. Whina sarfata o oti lantane. A le whina o la fo e whea ngai ma leonge. A o la fo e mai lana tamatane, la ititi, toi a oti. A e saul famtalanga, e luatu Elia. Whai mese me aiso ai. Ai sau le tala le nei tina. Wa tu e tasel palunga le toi. Wa na o a uma septa ma a uma loa. Ma fa ma vai atu loa. Ai ono wa e feta le sau no mai. O leo le a whai ai. You see,
Ina ua ulu fafo la le tamaloa ina ua oma na ulu fale. Na o vavenga, ma vavenga me na fai. Amene. Le taua o le whapsanga i mua ma loa tua. Awa e le ai se mea tātou te mawhaia. Pe a tātou ona o tātou e le ai se whasanga inga ma le tua. O le tala atua lea i le tusi lean whaitauina. Tolu au no vaenga. Tā ua fo i mo eur Failauga no whainga. The going in, the going out. And while he is in the cave, this is where we are now going to dive in and expand a bit. Le teme la le to tonu leanga. Le la tatu wo tatu te mai moa hai mea nai tupu ina. Awa o mea nai whana nau mai tonu ina. Na tā pēr nai le alu I fafo. Na tupu ai wa venga ma mea na whai I fafo. O lana ngā ruenga ma lona vala wina. Whaatinonga o le nei whaatonunga. Ai se ana uina ai Elia e le atua I kirita. Yeah, there are 4 possibilities. Au te mana o te le talanoina o na pu tatu temi. But let me go to the gist of our sermon this morning. Si tatu wo le meta u o tatu launga I manatu ia. Manatu mua le vala au mai o le atua. Nai whai upe lua ina ua urufale. O le si ufofonga, wo o mai ia te ia whai upe lua. Te whaitawina, wo o mai fo I le whionga I ovo ia te ia uwhape mai tula ia oe. E te sile fia. E le ai ma se vai liu I to tonu I nā. Sa musua, pe tu fesili, pe sa iai se langona le fia awai. O tangata leo Elia. Na manino, se soifuanga va nata Elia ma le tua I le talia Elia. Na matua ta oto mai lava e le fesilingia Elia o le tangata o le tua wa lona la masani. Wa lona la sava vali fatasi. Wa lona la mafuta. Awaina wa o mai si ufonga le tua ya Elia. Ma au mai ai whaatonunga manino I e tulai. Lei whape Elia se o no fotasi le li I se. Tamu whaiatu si mesia. Ia pe whape mai se le tua se umatua si whalawelave leo matu wainga ona. Are you with me, church? Dei ai se vai niu po se vai liu e tu fesili pe musua. O le tangata ustai lona vala ulia. Whalongo lo tu lai. Ai tu lai foi. Tu lai au manino le me taun fai. Amen. Ia e to telefo I tangata o le kalesia. Sina whalongo atu lo I lunga. Ai tu I lunga. Ma tuale loa pula an me fai. Te sil tangata neu tafa. E lo e la mele fai I le kalesia. E mala manama e ngaruenga I te whaatino. Taua le ustai tulai. Le lei fo I whaalonga mua le vala au tulai. Maua umale a ano le wheau. Tulai ai. O le maule. Salamu le taua le tangate tulai le vala au. Whetalai mai ana upu. E au mai ai malona malama I o tato loto. So se te me vala au matulei mai le fonga o le tua. E muli mai ai ma le malama o le tua I lo finangalo mo loto. Mo le maukolo se tolu suma lima. E o mai ana upu le avanoa e mana tua ai lo na lofa. E vala au mai le tua. A e mamoli mai o na upu le wha manatu o le lofa o le tua. E ato e mau. Whaalinga e tolu whai pe valu. Whetalai mai e ala I whaito toa matala. Pe matara tala. E sao mai ai mai to tonu o whaafita hauli. O loo lama mai. A ona whetalai le tua. It's also a way out of our problems.
O se awala o tapena ma filfili e le atua e whaapena o na momoli e se mai o e whaafitauli. E la vea e se mai e uti ngā ma whaingata. When he speaks, when he calls. E sa weli manuia. Mana tua ia. Whaamtalanga lau mātutua. Se o te mai. Whaapena lavalon langona le fui a vea ma moto. O le nei ainga. O le mea wala au le tua. O ina o lo i aile manuia. O le mea wala au aile tua. O ina o whaatali mai ailo manuia. A tonu e le whaingofie o nei. Toi ati nae, toi tau amata. A tonu e le whaingofie o na o whanau. A tonu e le whaingofie o na uolona i ahilau ngā luenga. E le whaingofie. But I want to still stress the importance of o le mea wala au waile tua ia te oe o whaatali mai ailo manuia. A mai manino le wala au o le tua. Pea whai tātou te waa ai i le tā ua o le wala au o le tua. Le tusi le mo elia. Ma le mafuanga foi o le talia e elia o le wala au. Ono ua iloa e elia o le folfolanga. Ma le wala au o le tua. It was certain. E matua wha maoni le folfolanga a le tua. E mautinoa e elia e wha maoni. It was sufficient. A ona tūlai ma whaatino e lava a tohal tāpenanga le tua mo ia. It was conditional. E iai fo ia ingo le wala au le tua. Awa a le tūlai. A le ave oe i le wala au le tua. I le mewa whina ngalo ai mo oe. Whai nong whesiri lo tā manuia i mele tate iai. Amen. If you will, I will. I will. If you will. A whai e te alu, au te whaia mo oe. Au te whaia mo oe, pe a whai e te alu. E te alu. Vaianga tā ua, whai upe whā. Se ili liu lau tusi whai upe whā. Mai tango le vase le whaamtalanga nei ai i le mea. A wa o vanga ta ua le na o fa taunu inga o folfolanga le ma le manuia o tangata lo elia e sosolo mai lava i lona mautinoanga o lona valawina. Elijah, if you want food and water and the keeping of God for you, you must go there. Elia, a whai e te whia maua pēre tau singa le atua, whia aima, whia inu, pe whia malolo, pe mapu mai foi. Alu i le mea. Alu i le mea. Ai tango e whai tau, whai upe wha, wha mon mole, se tu e whai tau mai whai upe wha. I le mea, o le nofoanga ua filfilia i le atua mo Elia. O le nofoanga ua whatonuina e le atua Elia e alu i ai. Mai tau mai, lewa ese le whaamamafa wa lewa tātou tala noa i le whaatinonga o le alu tutonu ma mea sa tutupu tutonu. E na watu la ila ma urfale. Lewa tātou wa ai tutonu al ano fale. Fa mai le atua, na o ia le melea e te inu ai. Na o ia i le melea e te ai ai. Na o ifo i le melea e te malu ai. E te malu ai. E matelaina sina uma. E matelaina vaitafe uma. Ai paua leo sina e sina pea. E te sila fia. Tau sanga ato o tau si wha venga e le atua e lia e le vailia. Le vai a lia le papa i kirita. Na whaatanga e le atua whaavavenga. Le i se timu. E leo se vai puna foi. E na whaatanga whaavavenga e le atua le alia. E sina pea. Mol perfecta usta.
Ai le na o le sina o le alia, fai mai au mai le tua o reva. Sometimes I'm amazed at God's sense of humor. Remote mai le langi sa o reva. Alo ese mala au na. Pio e dwai niula. To titai o melen to ina. Fa tonu mai le langi le lele mola. O reva mala. Ano le lei. O le tau mafutanga. Taiao a fiafi. Taiao a fiafi. Tau si fa va venga i le tua. Lana me whainga venga usta. Amene. Tau si e le tua. Paipe. Tu ia mau no te tele ale la tatu tatu no pe fa pupu atu tanto la ungo no le atartas. Ina ua alu elia. Ma fatino lona valawina. Wa urufale, wa tausi o reva o mai le tua, wa fafanga le alia sinai. Temi tai au uma maso uma. Mo le tausanga, tausia le tua. Sa lo fai po fitu. Wa mavae nisi aso. Wa mate le sina. Wa le sau foila o reva. Ele winga o Yesu afaita. E iai winga whavalo anga e momoli ei tātou I mawhauwhaunga na I me tutupu yaso le unga. Fe au mua le nā mai I. I yaso le unga e le toe sina le mea sa e whalangolango iai. E le toe lele mai lau o reva sa e whalangolango iai. O le a mau atu tamau ainga nei. O le a mau atu ia tausinga na. A le foe a mai I le whamtalanga lona lua. A ma e al por kalame a le atua na tapenai e lia e urufale. A ma e a e iai lisi me wa tapena e le atua e urufafo iai perfecta. E le onge au wala le atua. Langa iai temi wa oe a ona tātou masani loa I se manuia. Wa tātou whaalangolango iai lo tātou manuia. Ma ave iai lo tātou whaatotuanga. E ngano le tua o lena mai lo manuia. And so the story is reminding us this morning. E iai le temi e le to e lele mai iai lo reva. E iai fo le temi e mate e sina. A o inai ilo inai. Po o fele sa iai lo whaatotua. Sa whaalangolango I vainga o mea o manuia I le tino. Pe o le tua e foa I mai lo manuia I le tino. Awa a whai sa whaalangolango I vainga ia. Sa e whaalangolango ai I le saole o reva mautinoa I le sina mautinoa. Woe. Na ona pea o mena mate mena le to e vanoa mai mena to e foi lo ta ua le langa to ai sai ai wa mata foi le ta fa isa fa pisa tono le kalesia amen wa mata foi na si lungo lo leo tala maria lo pelo e ma fa matanga lo fisua aisia Nanga sa whaalangolango I le tino lau au unanga. Ai a whai o le tua lea na walawina oe. Le foi e la lango I ailo whaatotua. Le foi e whaamoe moe I ailo ainga nei ma le lumanai. Pe le ini mea nei. E tu mau aro fifia I le tua. Pe mate le alia. Doesn't matter. Pe le to e saulo reva. It's okay. A waile o mena le whaalangolango e lo ta whaatuatua. O le tua e ona ina mena. A wae to e tāpena e le tua leisi fuafuanga. Mo oe, mo au. Whau mātu tātou whiau nei sapati. Tā ua salamo le iwa sumatasi. Whai mua whai pelua. Si tātou whai tau whatasi. No foi me lilo o iai le silsilese. Mau oi e polo le ona na ma losi malafa.
O te whapea antu ia Iova. O lo malu o ia, ma lo olo. O lo utua o te. Whātua tua ia te ia. Na ua a maile masinga mai. Ia iulai lua whelua sumatasi. Ina ua mautinoa, ina ua toe whaisi a kinga. A fo mai, I've got stage 4 cancer. Ma ua sosolo I tua o lo tosivi. Ma ua afia ele lo spinal cord. Ma ua pipili, utile o te savali. Mea umai whalangolango, tinao la inga ma fo mai. Ona saulolo fo mai ma. Te mile o lefo I Fale isolation. O lea ua Fale lockdown. Ina o taunu umai nei a tātou le COVID-19. Alu tinao le ainga ma whanofo e sea I lisi no whanga. Whatatale lua vayaso ia atua ulisi potu le na. Le ward le na sa le mamau fo ina maliwa tuai te whaipule mai Samoa. Na ngata la whilo inga ma tinao le ainga ino whamawai le mlai valele. O te alu leina, o mea umanao le fetu leni mai lo mafofau. Ta alofa I le lopo o le toe vaai le I fōlinga la le leo le tina. A tonu te le toe whaalongo I leo se o whanau. Ai na ua uma le suenga toe sau fo mai. Which news do you want to receive? O whaatula la utada, any news is good enough. Whamelolo whamtalanga fo mai, Mr. Fuliese, I'm sorry to say that your condition will be permanent. You will not able to walk for life. And secondly, I'm sorry I do not have any good news because you have stage 4 cancer and you only have 20 to 40% chances of surviving past 2 years. Within this time, you can go in 4 months, 6 months, or 8 months, or whenever. Which of the two news is the worst? O feo o ia whaamtalanga ia te oe siliatu lelea. O whaatu fo mai, none of them. O pupula to amat fo mai ia te upe leanga lo. My Lord Nantala. So which one is worse? O whaatu the worst news is for me. Or at least according to me. How will I be able to provide for my family? Will I ever see my kids again? Sama mawhai a te au, no wainga, malau whana. I was ready to accept my reality, but I was not ready to let go of my family. How would you like the news to be related to your wife? Could you do me the honor to advise her of my condition? Okay, that's all right. Yeah, and so she dealt with it in her own way. I've given up. Yoe. Sinimel 200,000 foi feau. Yoe. 5,000 presidente Samoa Kalau. Yoe. Presidente amator misiona tule manu. But when it comes to that, I give up. I want you to know that you and I are all the same. Ele ese mai foi oe malau story. We're human. But the beauty of our story is ele umaina.
Awa o le whaatua i le tua. E loa le tua. Ma whaalango i le tua. Po le a le taunuunga o savalinga. We will still be in peace. I'm not out of the woods yet. I had remissions. Leai. Taumat foi lau CT scan, and I'm waiting for another consultation. Ole loma foi tautonga foi ai ono le masalomia ele lampu lo urua. I told them, I don't want you to open my brain without you knowing what it is. Why le lo fo mai na fe mai ole lampu o tau tupu tupu. In 2 years time o matana tupu. Ai le lo po se cyst, po se tumor, whatever. I said over to le. There's no way you're going to open my brain. I told ele mamalama of Failauga. I told ele mamalama. Ile mela yai. I deserve to have another MRI scan. Have another opinion. Mateo, anga imen mele valele vili mai le fo mai fa mai wo puk ya me aso suma limo me ta tonga lo u. No. I haven't had another MRI scan. No. I need to have assurance of what is there. So I'm not out of the woods. I still have my battle, just like the many of you. Tele a tanto lui, o lo iai foi, e lava challenges that you're facing in your own journey. But my story this morning, ya te oi le nei tai ao man fa malosi mai le fionga le tua o le nofo i le melilo o iai le sidi ese e mau o i el paolo lo e ona le malosi malava o te fa pe atu ia Jehova o lo malu o ia o le tua o te whaatua iai. Hape ilo whaatua. It's okay when you have moments. It's all right. But it's always good to keep check. So mai e leu tua le sona kwatal nei lamtanga. Reality check. Mana o mia now and then. Whai suenga le nahe. The condition o tātou loto po wheo iai. Ia pipi i le tua I teimi uma. A wao tātou malua papa le na. E whaingo fia ai Sauniga. Pe te langona la tinga. Pe loma mai ni folfolanga fo mai. That's okay. That's okay. O le nofo e paolo, le melilo, o iai, le siliese, e mau o ia il paolo, o le ona, le malosi, umalava, o te whapeatu ia te oe, le nei tai hao. E o lo watua, o lo maluia, o lo uolo, o te whaatua ia te ia. Whaatua i le tua. A whetalai mai le tua te alu se sae, alu. Alu se sifo, alu. Place yourself where God wants you to be, because there is where your blessings will be. Ele me te loto iai. Al me uvala awa ile tua ia te oe. Tele su tātou manu iono isu. Amen. Amen. Whaftai le tua mo le whiau o le ola, ma le upu whamalosi. Ia, I le nei sapati. Ua whaafonga fo ima le menino ia le aingo le tua. Ia lai le whiau fola fola ua malele ilunga le whata I le nei sapati. Walau lia ni e tato tulai whatasi.
Ia, ma au maia le nei Sauniga i lona mutaanga i le pese wa ilunga o le tātou screen. Yesu elo fala. A vea upo le nevi inga sa matou langi fetali ai ai le tua. O se tau tinonga mo matou umalava. A o se mana onga foi ina ia a vea oe o le whatau taia lo matou sa. E le ngatai le sa o le kalesia. O matou ainga te tasi. Ai whapea foi o lantou soifua mo matou ola. Ia foi anto o ele vi inga ile nei sapati. A ia li walo mai o fonga lofa i lo nuu. Ma li lingi mai lo manuia. Whaatonu folau le tua le mano lo wanganga i le savalinga lau whanau. Ma ia tapu a au ina lo lantou soifua mo lo matou ola. Io a au mamana ma le alofa. A matou sauni e fautu ua. Tuli mulia wina i mātou le tua il mafutanga lilo lo wanganga pa ia. Le alofa fai pea whaatasi ma lo wafio. Ma le ali i whaola lo mātou tupu o le na maliu mo mātou wangasala. Nei, maaso umalava. Se yo le aso e whaali mai ai. I lo lava swafa Yesu mātou te talo atuai. Amen.